Bon, eigenlijk durante e aña nos a hasi esaki práktikamente, pero nos ke intensifiká e union eigenlijk ku e barionan. E momento aki nos tin un plan piloto eigenlijk ku e organisashon di SEFBA, pa nos por drenta barionan mas tantu. Naturalmente nan tin e parti kaminda e bar e buurtcentrum ta kai bou di nan. Si nos ta bezig kuné, pero nos ta bai na tur bario práktikamente, ku un habitante eigenlijk hasi un akshon di limpiesa òf nan mester informashon, nos ta organisá esaki, nos ta bai den e bario. Tempu pasá bo a bisa ku barionan tambe mester join ku Selikor i duna man. E aporte di barionan ta kresiendo? Si, nos por bisa eigenlijk ku tin sierto barionan, eigenlijk kada bes nan ta bin dilanti. Pero nos ke pa otro barionan tambe tuma inisiativa, anto tuma kontakto ku nos, pasobra atrobe inisiativa mester bin di bario si. Na momento inisiativa bin di bario, nos ta para man habrí pa yuda nan. Ke e barionan ku tin na momento aki ku kada bes hasi apelashon na nos. Nos ta aplaudí esaki, pasobra nan ta mira interes eigenlijk pa mantené nan bario limpi, pero nos ke pa otro barionan tambe aserká nos, pa asina nos por duna nan man anto bin ku un akshon. Den esaki bo ta mira diferensia den bario grandi i bario chikí. Ta tur bario ta konta i tur por duna nan aporte. Klaro, ta tur bario ta konta, e Kòrsou aki di nos tur, ke men laga nos tur duna nos aporte pa nos por tin un isla limpi.